Covid-19, Dyfnhau Anghydraddoldebau. Amlygodd pandemig Covid-19 anghydraddoldebau a gwahaniaethau cymdeithasol. Yn ôl adroddiad plant yng Nghymru, mae cyfradd tlodi plant wedi cynyddu ers cychwyn y pandemig. Nodai'r ymchwil bod 57% o blant oedd eu asiantaeth yn gweithio nhw yn profi ansicrwydd bwyd yn ystod y pandemig ac yn cael traffarth derbyn telepau prydau ysgol am ddim. Mae ethnigrwydd yn ffactor arall yn ei ystyried wrth i ni feddwl amdan effeithiau Covid-19 ar anghydraddoldebau. Yn ôl Llywodraeth Cymru, roedd pobl o ethnigrwydd beim yn fwy tebygol o farw o Covid-19 na phobl o ethnigrwydd gwyn. Roedd Covid-19 yn cyfri am gyfradd uwch o'r holl farwolaethau mewn grwpiau ethnig beim, yn y cyfnod hwn o gymaru â rhai sy'n perthyn i grwpiau gwyn. Un esboniad am hyn ydy bod unigolion y gefndir beim yn fwy tebygol o fod yn weithwyr hanfodol na'r boblogaeth gwyn. Mae hynny'n golygu bod yn fwy tebygol o fod mewn swyddi risg uchel. Mae rhywedd yn ffactor arall i ni ystyried. Amlygodd Covid-19 y gwahaniaethau rhywedd yn y farchnad lafur. Mae 80% o bobl sy'n cael eu cyflogi yn maes iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru yn ferchaid, sy'n golygu mae merchaid gan fwyaf sy'n gweithio mewn swyddi rhengflaen fel gweithwyr iechyd ac athrawon, o ganlyniant gallant fod mewn gwaith lle mae risg uwch o ddal Covid-19. Ond nid dyma'r stori gyfan. Rhaid i ni ystyried fan hyn term, sef croes toriadaeth neu intersectionality. Mae merchaid o ethnigrwydd beim yn fwy tebygol o brofi nifer o anghydraddoldebau ychwanegol yn seiliedig ar ethnigrwydd a rhywedd, o ganlyniant gall anghydraddoldebau cymdeithasol bentyru a dwysau. Enghraifft, mae'n bosib i bobl brofi anghydraddoldebau ar sail ei ffaith bod nhw yn ferch neu'n fenyw, eu dosbarth cymdeithasol a eu ethnigrwydd.